chapter 13. Luke chapter 13. Khunju kwkrwk khe khwnabai di do. Yang yang ta nahalai di. Luke chapter 13, verse 6. Ori somorje. Khorang kotor khe. Luke chapter 13, verse 6. 6 ni simi pori thangdi. Aphuru Jisu o rwngthomano sakha, Borok khoroksani angur bario khwichang phangsa tongmani. Okay, Jisu rwngthokma sakha, Borok khoroksani angur bari, angur bario. Angur bario. Khwichang phangsa tongmani. Khwichang buphang phangsa tongmani. Salsa bo khwichang khakna naiwi thaisa phano manliya. Khwichang khakna thangma se, a khwichang buphango thaisa phano kwrwi. Aboni bagwino bo bari nainaino hai hwnwi sakha. Aboni bagwino a bari nainai sano bo hai hwnwi sakha. Naidi, nokha bisi tham kaui thangkha. O khwichang buphango khwichang khakna naiwi thaisa phano manphaiya. Koi bosor wngkha? 3 bosor wngwi thangkha. Abo sa buphango bwthai tore tong? Kwrwi. Omono tanwi khibidi. Tamo wngwi kwrwi kwrwini bo aro hatos kusubwi tongjaknai? Bisi pore mano? Omono tanwi khibidi. Tamo wngwi kwrwi kwrwini bo aro hatos kusubwi tongjaknai? Bari nainai hai hwnwi sakha, Nokphangsa taklai bisa tonggradi. Nokphang tam sakha, aswk thaya hwnkhe bono tam tonani bario. Tani khibidi. Thaya jatno tani tongnai ba. Hai phano bari mwrwknai tam sakha, tei bisi kaisa khalogwi naisingwi nainai phano thaino. Hai hwnwi sakha le. Next. Ang yaphango ha sogwi thas rwui naiwano. Thas. Okay. Hey. Thas rwui nai. Teisa pori phidi. Ang yaphango ha sogwi thas rwui naiwano. Khali thai khe ba kahamno, thaya khe ba tani khibidi. Tam sakha bari mwrwknaisa thainai jat khe twi rok luwi akoi naikini khlaiwi tei bisi kaisa naising naiano, aphuru sudu thailiya hwnkhe ba tani khibilai siwano. Tei Kaitor kaham. Tei Kaitor kaham. Nini gana ni borok sadi, nwng belai hamsajak. Tei obo hai khe sadi, nwng tini oro sok paimani, obo Kaitor ni hinwi tubuphaimani. Amen. Amen. Mwnwijak mwkhang bai sadi ta, abo songkranai salai bai. Waridik khe mwnwijak mwkhang bai sadi. Sadi Kaitor ringwi tubumani se. Amen. Tamo buphang kamo jaga o? Khwichang buphang. Thaijak da na bwthai kwrwi? Tamo malik ta muchungjak kha? Tani khibinai. Bari mwrwknaisa tam sakha tongra sitwng tei bisi kaisa. Thaikha hwnkhe ba narwkla sinai. Thailiya hwnkhe ba tani khibilai sinai. Tei Kaitor kaham. Kaitor kaham. Tongthokjak na ble? Yes. Norok tamo hwn? Bosor kaisa da sa naisingmani na khe bosor kainwi se? Hallelujah. No oro na ble? Ispo khorang thorka. Aswk bai se message jagwi paio. Khorang kaisa bai se message jagwi paio bahai nai de. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Walai kwrak borok rok jephuru kok gelek gelek sai tongo, aphuru nwng khwnaya khe tongwi nai. Tamo borok sa borok khorang chirik chirigwi walai kaijak kok sitra kok chirik chirigwi sai tongo, abo se khe kunu reaction riya. Bahai kunu cancel riya, bahai ya daya. Tebo hor jolai jolai chwng na. Mane phano swbainai tamo nai. Kaitoro jephuru focus khlai tongna kwrwngrok, borok daily Soitanno chirikhogwi tongwi mano. Amen. Amen. Daily Soitanno abo kwsao som phulma hai khe tongwi mano. Hallelujah. Hallelujah. Jisu Khristo jephuru cross saka thwi tongo. Okay. Soitan naisigwi mwnwi tongo. Yang yang bo khamproi tongmani khel se kwrwi. Jephuru Jisu thangwi bachao, aphuru se bo aswk saka glang saka bini mokol kiyogo. Uma, ang le ang se kwplai hwnwi mwnwi tongmani. Jephuru thangwi bachao, sabo kwplai, Jisu se kwplai. Kok buji tongna le? Hallelujah. Hallelujah. Aboni bagwino thaisingo o aunty testimony ri kwlangkha. Thangnai Sunday o hai lengjak tong. O kona o asugo. Okay, thaile tini phaiphuru hai khe rok phainani tongmani. Se dik dik himwi phai. Hallelujah. Hallelujah. Tangwi hwnkhe a dino bwkha bai bo silangkha bo. Ei, hamkha. Ei, hamsuk khano. Okay. Abo maybe hamna muchungwi phano wngra sitwng. Haibo bwkha bai gosima gwnang ba. Hamya le gosi langliya. Oro nongkhor khe mokol kogwi thangtwng rok hwnwi le sa gosi, gosi langya bo. Hamkha hwnwi gosi langmani ba, tini bo kaham kheno sok pai kha. Amen. Amen. Keheng sanya thaisingo. Nini focus biya. Jephuru mokol sai tongo, uma samani, samani Soitan tongjak, ei, thik, thik jaga kwlai kha, khwiyong kwlai kha. Soitan tongthokjak aphuru. Absi yang mokol sai tongo, nwng mwnwi sai tongo. Kaham se. Bo tei tongwi manya jaga o. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Ang tabuk muitu mano ang college tongphuru tuition khoroksa porimani. Porina poriya, kha kwrwng khe no, ang se sajakya. Aswk jemon sabai swbajak jemon ang se sajakya nwng buphano. Mane bo sajagwi tongphano bo reaction riya ta. Thamchi tongya tei bo. Hwnkhe ang no bumani stop khlai mano. Bini a reaction no nugwi. Okay? So, Soitan nono sini attack khlainani phaio. Abo se nwng tamo? Ang kwplai se Jisu Khristo o. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng bahai khe behave khlai. Hamya kwbangma hamya obab kwrwi o swngcharo. Every step hamya. Lama ongkhoro accident brum brum. Miya Udaipur ni kiphilwi tongphuru aswk sapung chang chang se Eeco bai bike thutai lai khna ang lama ang khe thwi chacha rw. Every step mane accident bai hamya bai kuplung. Phiya ba nwng se bahai khe, okay, bo jaga o bachawi bahai khe nwng mane halok Kaitor bai bini bobo hai. Hallelujah. Hallelujah. Katimung daily nini bagwi. Phiya ba nwng katimung thaio da, naki bo jaga o abo se. Hadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hamya o swngchar to tongo tongo. But kaham le tono tong, kaham tong. Nwng borok tongna muchung abo se. Hallelujah. Hallelujah. Pori phre tei khoroksa. Abono abo pori phini. Luke, bwrwirokni bisingo pori di. Luke chapter 13, verse 6 ni simi verse 9 jora. Kodo pukhe. Pori di ili. Aphuru Jisu o rwngthomano sakha. Aphuru Jisu o rwngthomano sakha. Borok khoroksani angur bario khwichang phangsa tongmani. Borok khoroksani angur bario khwichang phangsa tongmani. Salsa bo khwichang khakna naiwi, naiwi Khwichang khakna thangma se bwthai thaisa phano a buphango manwi liya. Aboni bagwino bo barino nainaino hai hwnwi sakha. Bo barino, amar bari je nainai sano hai hwnwi sakha. Naidi, nokha bisi tham kaui thangkha. Omo sida oro bari tor saui tongmani nokha bisi tham wngkha o bari o. Koso thaya. O khwichang buphango khwichang khakna naiwi thaisa phano manthaiya. Amono tanwi khibidi. Tamo wngwi kwrwi kwrwini bo oro ha tos kusubwi tongjaknai? Bari nainai hai hwnwi sakha, Nokphangsa, taklai bisa tongradi. Ang yaphango ha chogwi phas rwui naianw. Khali thaikhe ba kahamno, thaiya khe ba tanwi khibidi. Ade Kaitor kaham. Nini gana ni borokno swngdi. Bwthai thaijak da hwnwi. Hallelujah. Bwthai kwrwi bo kisa ya na. Buphang le kotorma bwthai thaisa phano kwrwi. Okay. Phadi, chwng Kaitor bwthai tamo hwn abono porilai phirano. Galatia chapter 5 verse 22. Verse, chapter ya. Verse 22, 5 ni. Phola khe borokno hamjak rw, tongthok rw, kha kwchang rw, hama lok rw, khairok rw, phola bai se borok kaham wngo, kok khnanai wngo, koinene wngo, sak soinai wngo, omo twi rokno hamya hwnwi, hamya hwnai abo twi kerong kwrwi. Tamo phola khe borokno hamjak rwo. Sadi hamjak rwo. Hamjak rwo. Am pore? Tongthok rwo. Aboni pore? Kha kwchang rwo. Aboni pore? Hama lok rwo. Aboni yagulo? Khairok rwo. Aboni yagulo? Borok kaham wngo. Aboni yagulo? Kok khnanai wngo. Aboni yagulo? Koinene. Tongbo tai? Sak soinai wngo. Sak soinai. Amen. Amen. Wngkha bwthai. Sadi Kaitor kaham. Je borok sakno kok khnarwi mannai, a borok bo tamo wngnai hinkhe Kaitor bai mang halok narwknai. Haida haya. Phung ai kheno birak mirak khe chwng nugo na kwbangma borok rokno. Abo bo sakno kok khnarwi manma da kwlai. Mokol phiyok kheno, basa kaham kheno kok sitra sanai rok bo tongo na. Abo sakno kok khnarwi manmani da kwlai. Nini le bobo khlai. Basa kaham kheno, a je kokthai kaham, o de ongkhor bukhuk twi. Ongkhor ya da? Ongkhoro. Ha? Ongkhoro. Kubui da? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Oro bari bubagra tam saka, thaya ba tansui paisino. Mwrwknai tam saka, tei bosor kaisa naising naiya. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hakhe tabuk nwng tongmungno thaya, mane bwthai kwrwi thaio phano wngra sitwng. Hai phano nini ani bagwi sep kaham tamo hwnkhe, haino hai bwthai thai phinani bagwi jora chwng manphikha. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Tabuk o thaisingo ang tini kok sawa. Ba dino sao, ang a surinai kwrwi ba hinwi sao. Kubui kok sao. Phiya ba, bwthai thainai ja jaga sok paimani ba. Soi twi luwi, ha, kaham khe tos rwui, haino hai bwthai thairwi mannai. A Jisu Khristoni thani se phaimani ba. Aboni result sapta kaisa phano chwng nugo. Amen. Amen. Even bini tabuk je bini umorni mwkhang khe chwng nugo na. Tongmungno Kaitor o mang bo hai khe halok narwgwi thango hwnkhe. Okay. Bini umor se teibo kisa wngnai. Okay, tabuk bwswk ang tini. 50 da laikha? 64. Okay. Bo Kaitor mang halok tongo hwnkhe, jephuru je borok Kaitor bai halok, bini mwkhang glaze rwo. Boyos romwi mana tugwi thango. Bwswk bini umor. Tamni hwnkhe Kaitoro hamari mano hwnmani abo khaksa phaising twi simiya. Abo bebak area twi khopjago. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Chwng miya fellowship ayang nongni area no, manai nongni. Chwng miya thang paijak nong gana bisingo. Maybe norok khobor sogwi liya nongni. Twisa rangchak kamio. Okay. So, aro chwng tamo swrwnglaikha, 5000 hwnkhe chwlarok, logi bwrwi tei chwrairok tongo. Jisu Khristono rwktharlaimani sanja sunju wngbaikha, mane bini kok khnamani bagwi. Tei bini phasingo thangkhe bukcha wngya, abono simani bagwi. Hwnkhe borok kwbangma rwktharnairokni bisingo phano hamyarok hwnkhe teibo ganao thangkha hinwi sao Jisuni ganao. Tamo wngkha, kebo phano hamya kiphilliya, jotono hambaikha hinwi sao. Yes. Amen. Amen. Abo se tamo wngwi thangkha, ok khuimani jorabo sokpaikha. Yaphao bwswk tongkhe roti lepba a baknwi tongo. Abo bo borok twnwi rilaikha, Jisuni yaphao twnwi rilaikha. Abo amoswk khe kwbang wngkha, cha sini chawi borok alaida wngsukha, teibo bara se torok sio. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Nini ganani borokno sadi, Jisuni phaisingo nwng phaikhe yak bukcha wngya. Bo bai tongkhe nwng alaida kok hinwi sadi. Tamo saboni phaisingo thana nang, sabai tongna nang? Jisuni phaisingo tei bo bai chwng tongnani nang da. Yes. Amen. Amen. Tei yak bo bukcha wngya. Tei tamo alaida kok. Alaida mane buji khna ble. Obab kwrwi. Haida? Obab hwnkhe wanjwi kok. Alaida. Okay. Amen. Sat biyal kwrwi se. Kaitor kaham. Tini kwthang tongna bagwi se chwng o kwthangni value no maybe baksa borok saimaya phano wngwi tongna. Kok bujio to? Logi borok kwthang achukjak, amoswk sak naiya phano wngwi tongwi mano nwng tabuk. But khoroksa borok kwmajagwi naidi, aphuru a borokni value bwswk tong nwng saimana. Abo to tei khoroksani kok se. Tabuk nwng niji sak sak uansugwi naidi. Kwthang tongma bagwi se achugwi tong le, kwthwino achugwi se twi tukri manya. Haiya, haiya. Borok kwthwi hakhe jano srapwi thangkha khe, achugwi se to manya. Nwng achugwi tongna ble? Kwthang na ble nwng? Hallelujah. O buphangni thani bo tam tongkho. Kwthang ba sep tongkho bwthai thainani. Tani paikha khe bwthai tai asawi da man? Aboni bagwi tam saka tongradi. Oke, bono thainani sep rw phiri wano haini haini. So Kaitor nono bwthari khibiya kho tini swk jora. Kaisa no karon tamo hwnkhe bo nono chwlajak khe nukna muchungjago. Amen. Bo nono bwthai kupulung khe nukna muchungjago. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Tini lukuni mokol wngkha chwng lachima singsa. Mane lachima singsa hai mokol kobor hai tongkha bekha. Kaitor mana? Sabun giring giring nogo tongna nang. Ang phai phuru no. Ha? Hwnwi uansugwi paio. Specially o gari bai, line gari bai phainai rok no. Naising di, ka di, phai di. Hai se satung kwbrap ma. Okay, hwnkhe o Sachin rok ang phai phuru nogo. Scooty bai khe twrwk twrwk phaijak jao. Okay. Hwnkhe bwrwi borok scooty bai borokni phaio, chorwi ramni phaio. Okay, logi tei khoroksa tongna, no khoroknwi bwla na? Okay. Kisani kok ya ko, baksa baksa no soprai su twlangwi manya, no ka rao se. Hai khe so somoyo. Hai ko twlangwi manya. Okay, boroni hingkha khe o Simnani, Soriramni, ha, ayang Mandaini phailaijajao. Karon tamo khe Kaitorni kokthai thaisa abo chini langmano swlai rwi mano. Amen. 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 So je borok a kokthai thaisa bai swlaimung jaga sokphaikha, a borok tei Kaitor bai hakchal wngna muchungya. Yes, amen. Aboni bagwi rikrik rikrigwi khabrum khabrumwi phailaio. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Miya hwnkhe Mandaini kiphilwi ang nogo thangkha, nogo ang 10:30 rogo sokphika. Bwsak le bo pura muchung miya khe ang gari o. Phung bwrwi se thabra ma rwkha rasa isa se. Tha, tha, kaisa alert wngnani bagwi. Tang hwnkhe mwktwrwi phaijak gari chalok hwnkhe buino phano thutai rwna tongo, ang phano baklai rwna tongo borok. Okay? A jora ang tang uansugwi naikha hwnkhe, jephru, ao, mwktwrwi to bwsak, abo bagwi rela babo sao ta, phola khe a kaham no muchungjago, bwsak jora jorao logi rwna thangya kho. Ang boroni kiphilwi tong, Kaitorni kokno sao yakwi excited wngwi kiphilwi phaio, rwchabwi kiphilwi tongo. But 10:30 hai je ang dakti thunai ba. 10:30 mana ba mwktwrwi sida pungwi thunani jora wngwi tongkha. Okay, so a jorao gari chalokjak ba mwktwrwi phaikha. Aboni bagwi saimandi, okay, jora belai important, tei abo simiya, okay, alert tongphuru, khasi tongphuru Kaitorni kok khwnanani abo belai nangsugo. Yes. Borok kwthwini ganao chirikhogwi Kaitorni kok sa phano, abo bini thani kunu samung chukliya. But nwng khunju kwkrwk jorao je khwnai tongmani Kaitorni kok, abo nini langmao belai khe phan kwtal rwnai, tei nono kwplai khe yapri se rwnai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hakhe tabuk bwthai thaijak phano wngthung, thaijaya phano wngthung, sep le chwng manwi no tongo. Yes. Teibo kwbang khe bwthai thainani bagwi. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. O bai ang Telemurani phai tongmani tin na? Okay. Borok ni. Belai haksa Telemura bo jaga ya kho. So aboni bagwi no phai. Tola pori phai ya. 22 pori di khoroksa. Luke chapter 13, verse 22. Jisu Jerusalem bwkhak thangtwi kamirogo, townrogo phwrwnglangkha. Okay. Borok khoroksa bono hai hwnwi swngkha. Borok khoroksa bono hai hwnwi swngkha. Hodasa, mwthangjaknai bororok bangthaya da? Jisu borokno hai hwnwi sakha, Dugar keseptwi hapna bagwi kaphra di. Ang norokno o kok sabo, borok kwbangma hapna naio, naiano, hai phano habwi man glak. Okay, saboni loi tongo bo hai. Mane, je jaga borok kwbangma aro kuthumui thangwi nainani. Hakhe ba, romni thangnaio reduction rokni selongo na. Ai borok kwbangma paima jaga thangwi paina muchungnai bai sap sap tong chini bisingo. Ang bo thangnai vote ni dino, vote dangkha dino. Agartala khe borok kwrwi a dino. Mall o habwi kha. Mane, ke, mane, wngya khoroksa khoroknwi borok tongo, khe phano kwrwi. Mane, shopping khaina bagwi aswk relax wngkha, takla a din khe phano kwrwi. Je dino borok kwbangma, a din tamo belai tubu na, manwi khwnwi painani, nainani, akhorani bagwi. Okay. So, oro tam sai tong, swngnai sao mar kheno swngo, "Will only a few be saved?" A mwthangjaknai rok tam belai borok kisa da? Answer tam rwkha, "Work hard to enter the narrow door to God's kingdom." Je jaga phaisingo sobche dugram chikon, borok bo kisa, ayang phaisingo thangnani bagwi nwng kaphra di hinwi sao. O dino naite naite mobile Okay, achomsa khe khoroksa chuak nwngnaini reels swnamjak nugo ang. Interesting no abo. Belai kephek wngjak. Hwnkhe khoroksa o sorgo norgono bujinai bono saka ta. Nwng aswk daily chuak nwngo, nwng sorgo o jaga manglak. Nwng morke hao se sogwinai. Acha, nini twi. Ang je chuak pai tubuphaima jaga, a counter ni malik, bo sorgo da thangnai na norgo hwnwi swng bobo. Bo answer tam rwkha, "Wo bhi narak mein hi jayega." Mane bobo, ang morke hao thangnai. Acha. Okay. Ang je bar o chuak nwngo, aro bwrwi khoroksa mwsanai tongo. Bole boro thangnai. Bo haino norgo thangnai. Mane a morke hao. Bo acha. Okay. Bo je jagao engage joto borokni kok swngkha bo. A borok boro thangnai. Joto morke hao. Kaba ang bo morke hao thangkhe chata. Mane chuak phalai bar o tongo, a bar o mwsanai bo tongo. Bono logi nai joto sa morke hao tong kaba. Ha, chai udhar hi jayega. Kok buji da tong. Tini borok hakhe rwthak lai. Okay, je jaga phaising borok kwbang thango, ayang phaising rwthak lai. Same competition. Ang morke hao thangna bagwi borok competition wnglaijak tabuk. Kwbangma angle twi naisingwi naidi, competition choli tonglaio. Borok thangna bagwi, morke hao thangna bagwi. Tamo Tripura hasteo borok kisa da kwbangma ble. Aswk kwbangma ni bisingo oro khoroknwi khoroktham tei kubun jaga khoroknwi khoroktham. Percentage o thangkha hwnkhe 1% suru se kaglak. Tini omo hai khe achukjak Kaitorni kokni bagwi. 1% kana tuknai. Belai bodol kisana. So, o bodol kisano hamjakdi. Yes. Oboni bagwi nwng hard work khaidi hinwi sao. Oboni bagwi nwng kaphradi hinwi sao. Tamo bole bodol kwbang phaisingo tamo tong tangkhe danger tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. 25. Tamo swijak to. Purdi. Nokphang. Oh, purdi. Nokphang bachaui dugar berepnai. Hakhe norok phataro bachaui dugar buui nokphangsa chwngno dugar phiyogwi rwdi hwnwi saphuru bo hai hwnwi sawanw, "Norok buroni ang saui manya." Norok boroni saui manya. Hallelujah. Kaitor kaham. O kokrok tabuk porwi tong phuru khe, o hai se na, abo hai. Phiyaba nwng aro thangwi bachai naila, nwng niji. Oro no tabuk prayer khainani phaimani tini sabi, abo se nono duglamo to sitok de ya. Risna pang kha ta. "Eh, brother Blessing, ang se risna." Thamno. Siniya, khare. Ha? Hostel je phaija jaman. Kap sungnai bo. Miya si kok sai payo. Ha, aswk ang oro ma phai tongmani. Hamsa se siniya. Hai da? Kap sungnai bo muk de kiklai. Oro tamo sai tong khe, puila pori paikha. Bwthai thaijak buphang simi narakjago. Bwthai thaiya buphang khe tanwi khibjago. Tanwi khibjak man tamba. A buphang bai a malik tei kunu lenden kwrwi. Siniya bono. Ang bagwi barini tanwi tikhlai rohoro. Tei Kaitor kaham. Kaitor kaham. Oro tini chwng sok pailaijak. Chwla bai, bwrwi bai, kaijak, chakra. Tamoni bagwi chwng phai oro? Tangwi phai chwng oro? Hamya hamna bagwi simi da? Ma bai simo. Chini purpose ya chwngno nangnai. Buphang sino hom hom khe tongna bagwi simi ya. Bo bwthai thaina bagwi se. Amen. Je buphang bwthai kwrwi abo malikni mokolo kunu value kwrwi. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Chwng tini oro aswk laijak kaisani bagwino Jisu Khristo bai chwng thansa wngkha, kwtal wngkha, mwthangjakmung sok paikha. Jate o mwthangjakmung chwng sok paikha ba tei kisisani bagwi phano ba mungsa swk phano chwngno o lamani konwi ta twlang thung, ba chwngbo thangwi ta sogwi thung. A soi track-o tongnani bagwi chwng oro phailaio. Amen. Amen. Tangwi hwnkhe poito kwrwirokni bagwi o ha-o tamo hwnkhe sudu kirima singsa simi se. Saichungo sai kwlangkha. Khiphuru bo kiriphu, chaphuru bo kiriphu, nwngphuru bo kiriphu. Hai ba na? Tabuk borok atwi mano. Kisa kwtwi kwbang wngkha khe bo, ei, mo. Kisa buphang kwbang khe bo, ei, mo. Baksa baksa no aswk thaichuk kwtwi thokwi tongmani, mane kothok, abono poito yapri chari manya. Ya thaichuk twi ya sala ani sao. Thaichuk kwtwi chata. Sugar barnai tini. Kwtwi jat ni se bazar na raju ma sini ma painam na misti ogo ne ne. Aswk kwtwi manjak kha yaphari charna yaphar male. Aboni bagwi nwng bo jaga o. Nwng abono sithai. Okay. Soitan ba rang simi da khokbo. Thaichuk kwtwi bo khokta. Soitan ni noni a sompoti simi khok paiya ble. Thaichuk, thaichuk kwtwi, halok kaham, sak kaham, aborok bebak khogwi twlangwi thangbai. Nwng tobuno kha sisla ya hwnkhe. A jate abo hai jaga chwng ta khlai thung, aboni bagwino chwng samung humung khibilaiwi oro sok pai laijago. Hallelujah. Hallelujah. Mwktwi phaijaro hallelujah. Ei, bangmai rwkha. Tegas pati khlai. Khel khai tongmani da. Borok aro da, ni aro no. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Age tamsa 25 o, "When the master of the house has locked the door, it will be too late." Duglam sojak kha maneno, nwng jeswk phano mwktwi khiklai sidi tei ma habliya. Khwnai da tongbai? Sadi. Duglam sojaknani slai swkang. Duglam bisingo hapna nangnai, hai ba da? Kaitor kaham. Hwnkhe chwng borok bisingo na phataro? Bisingo. Nok bisingo sok paikhe na phataro kuda? Nok bisingo. Nok bisingo na ble? Hallelujah. Kaitor kaham. Miya chwng je jaga thango, aro Okhil hwnwi khoroksa tei bini logi hwnkhe Yapri. Okay. So, sinijajaya borokno. Phiya bo tamsa hwnkhe borok daily Kaitorni kok khwnao hwnwi sao. Biyang twi hwnkhe mobile twi. Chwng je hwnkhe kok salai tini swrwngwi tonglaimani. Abo chwng social media bo rwi rwmani ba. Hwnkhe abono khwna laijajao hwnwi sao kung sani. Hwnkhe borok khwnama bai tamni tongkha, swlaijagwi tongkha, hamari manwi tongkha. Amen. Amen. Kaitorni kok khwnama bai tamo hwnkhe borok swlaijago. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Phiya ba nwng haino lukuo mwsana bagwi asugwi tongo. Hain swlaijaknai swlaijagwi thangmani nwng kha a jaga jaga. Sadi a jaga no jaga. Haino kwbang borok a jaga jaga bo khe. Bui mai chai o pungwi degarwi tongkha, bo hwnkha khe o khuijagwi se aro kengnaijak kho. Sadi Kaitor kaham. Aboni bagwi tongmung no phaio no hwnkhe, khwnai no tongo hwnkhe khwnadi tei yachakdi. Hallelujah. Hallelujah. Jora jora o abo hai kok bo wngnai, abo serious kok. Hai every time to hai mwnwi kotor kok ya ble. Nwng ba daily da berama bwtwi chama nogo. Waisa su mosdeng tongo. Waisa su gudok tongo. Waisa su muihang tongo. Hai na? So, session bo bahaino. Nwng every category, every department hai khe bebak nini life o nangmani kok no se chwng elambak ni twi khwnanani bujinani hwnkhe ba. So, environment kisa juda wngwi mano. Waisa si kisa mwktwi phainai jat hai phano wng mano. Hai phano nwng alert wngdi. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Tei Kaitor kaham. 26 poridi. Norok aphuru hai hwnwi saphiwano, "Nwng bai chwng chalaikha, nwnglaikha, chini arorogo nwng phwrwng phaikha." Okay. Hai bwla na, je din duglam sojaknai sanai, Heritage a restaurant o ang pura bosoro 35 din thangjak. Sanai bo. Duglam sojaka. Ha? Ayang asukjak brother Somorjit nok bisingo. Tini se ora hapla tangler saiba no no. Saida ba. Kaitor sao haphaidi. O naiphinai rok tei habwi nailaiya. Khaikha nalai thanglaio. Nge swkang hapnai rok bai si bisingo, ha, no kok salai mwnlai tolai ta. Meeting songwi tongo. Ang ba borokno se rohorma ba naidi hinwi, ha, abo kha bwthari borok bisas khai tongo. Ayang somprai thango. Norok sokoliya borok. Wansukmani kok tongle. Yang prithibi phaimale sabo hwnkha khe nokni borok mansi. Kisisa habwi nai khe tamo khamba. Hai mang tini borok. Hai khe habya. Hade hamnai gena. Rwde rwnai gena. Thangni wakhe kwbangni sinaba o Jisu hwnwi. Bisingo phabwi. Bebak nini manya diba? Tangwi phatar tongtwi bahai check khai. Rwde rwnai gena. Abo rwde rwnai kwrwi be. Kun dino chocolate factory o habwi nwng chocolate ma chai tongo sala? Thaisuk, thaisuk nwng, thaisuk bagano habwi kuni thaisuk ma chai rok tongno? Ma no masa ma chai sadi. Thaikha thaisuk ni no. O, thaikha, thaikha. Ei, sob thaikha. Rasta sabai do no. Hallelujah. Praise the Lord. Thaikha ni sok bino thaisuk, tao bino thangkha thaisuk ma sakha. Kwthwngna ma song bre. Hallelujah. Ei, chalo. Kaitor kaham. Hallelujah. Tangwi o kok sai to. Nwng Jisu Khristo phai khe manai no manai. Tamno manai ta hwnwi bebak no manai. Amen. Nangmo je nangwi tongmani. So tabuk Rok ni phatar tong tei oro chwng sai tong lai tong momo. Ma, masa no, hwnwi swng pai hwnwi sabla chari tong ba. Nwng plate le yaphar rok ya. Momo kaisa na hi. Hai da haya. Oro chwng momo sai tong lai ta. Pholo sa pholo phai ya momo kisa sala sa subu. Eba dul sa, eba dul le yaphar rok nai. Hai da? Ha pai kha kele. Oro sida restaurant bising sai obab kwrwi khe sai tongmani ba. Obab kwrwi khe masa phai tongo. So Jisu Khristo baba haino obab kwrwi, bebak nini bagwi. Nwng keha phatar tongtwi. Bisisa. So aunty rok kok sana muchungo. Nini bisingo mokol simiya. Bebak no Kaitor repair khaina muchungjak. Amen. Oro sok painai je prayer khaijana ni tong khaijak kha. Bebak. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Jephru nwng bwsano tukuro, yakung simi tukuro. Bokhorong simi bebak tukuya diba? Kwchwng khe riya da nwng. O sapta o yakung, nini sapta o bisma, nini sapta o bokhorok. Khe tukuro norok buma hwnjaknai rok. So, Kaitor o jephuru phaio, khaksani bagwi ta phaidi, bebak nana bagwi phaidi. Amen. Abo Jisu Khristo sagrirokno swk bar bar ma sao, "You little faith." Poito kisa nwng. Hwnwi ma sa sao. Jisu tam saba, "Ang kha kwbang, nadi nwng bwswk naiman ani thani o, tangwi kisani bagwi nwng ma phai?" Hallelujah. Hallelujah. Nadi bwswk nanai, obab kwrwi. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang jephru, okay, ang mane tamnai o je deher sakro bo rok hinya diba. Normally agi haino berai na bagwi bike chalokma rok khe abo hai feel khlaio. Nang deher sakro ma ako ma hai rok. But chwng salsani salo no 500 kilometer rok journey khlai khidu. But o Kaitorni bagwi je aswk yang yang thangkha, tini suk jora o bisma sama, yakrwk sama abo hai rok feel khlaiya kho. Tani himale yakung na sano, bisma na sano, dukhu da mano hwnwi chwng thangya. Kaitor wngkha bebak no rwnai saba, nanani bagwi thango, rwinani bagwi se thango. Amen. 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 Ang bai Kaitor kuplung khe rwo. Tongmung ongkhor phuru no accident wngna jani hwnwi ongkhor khe kutai rini borok. Phiya ba abo uansukma o sutu phaiya hwnkhe ba, tai le bahai khe accident sok phainani ba. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hwnkhe tabuk tamo nukha chwng, duglam bisingo habwi nayama bai se chwng prai 40 minute, 40 minute late wngkha oro hapnani. Tini. Aswk din nwng tongmano Jisu Khristo no hai khe mang lende wngwi tongo hwnkhe, nwng bwswk late wngwi tongkha nai. Hamari kwbangma khe rwna muchungjago, nwng hwnkha khe hai khe hakchal se relationship hwnkhe ba. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Paiphlaiya. Tabuk jora tore tongkho duglam khulukjak khuda. Duglam khulukjak da? Haisingno chwng nukha buphang tanwi khibijakha. Narakjak phika da? Tangwi narakjak phika? Bwthai thai bitor. Go oro tamsa duglam kesep tei habik ni sana ble, tar mane no kesep phano wngthung, duglam khulukjak phano, duglam soi rwjak ya kho. Sadi duglam sojak ya kho. Sadi buphang tam phaijak ya kho. Tar mane thainani sep tongkho, ar duglamo hapnani sep tongkho. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Norokni kamio, haikhe norokni nukhungo som rok bai jaga phalnai tode tong? Som kg kaisa, jaga 5 kani. To tong? Kwrwi? Nong nukhungo bongso rokbo kwrwi? Ha? Chuwak bai phalka. Phalka kang, chuwak bai phalka. Nok saimaya da, but kaham khe sini nai waisa jagani mamla o aswk kok sai. Bahai khe jaga kwma kha tamo kha. Baksa som bai phalo, baksa mairok bosta thaisa bai phalo, ha, baksa komol kangsa bai phalai tongo. Wngwi mano, agi o tamo hwnle 60, 70 ni bosorni swkang rogo ta. Wngwi mano, chini nogo wngjak, abo ang sai mano. Ang nok gana gani jaga, saboni khe chini nung sao, bahai khe kwma kasla hinwi swngmani. Baksa khe 100 taka bai thangkha bo. Baksa komol kangsa bai thangkha. Baksa som kg kaisa bai thangkha. Ang tei bono sai tong khe, nwng kha sisla ya hwnkhe, buphuru kwmai thang sai mansla ya. Abo twmai twma khe kwmai thang mano. Jephru kha sio, aphuru nwng yapri swi paidi. Boro hwnkhe a kwplaio. Amen. Amen. Tini jaga tongphuru obab kwrwi wngjago, kwrwi phuru se saimano kwrwini value tamo, mane kwrwi hwnmani tamo. Nwng je jephru daily mai machai tongo, aphuru nwng, aphuru nwng kwrwi tamo hwn bujiya. Jephru nwng mai machai nai mas kaisa, mairum kolsa kwrwi nini nukhungo, aphuru nwng saimannai aboni value. Duglam phiyokjak, okay, kun swngjak tiya. Khna habano? Tei nira habano? Okay. Buphang tam phaijak ya ko. Khna thaya no? Tei nira thaya no? Nwng obo hai khe jora magna khlai tongo. Buphang tam phaijak ya ni slai swkang no, okay, bwthai thaina bagwi ready wngdi. Duglam sojakya ni slai swkango a duglamo hapnani bagwi tiyar wngdi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jephru pai thangbainai jora, aphuru kapma bai, mwktwi khiklaima bai. Nwng aphuru santa, "Ah, brother, bapin dara aswk la dila ang duglam basa sirikho kabu kabu tane." Bokha bakhe maha, bakhe tang maha biya. Saimano nwng, aswkjakma bai le gana o Khristo no nwng bwkhao jaga khlai de rwkha. Abo se kok hwnkhe. Amen. Amen. Tangwi male tangjak, borok bai tangjak nogo Kaitor tongya. Bini baithang yak bai takjak a nogo se bo tongo. A nok sabo khe abo nwng se. Amen. Sadi abo ang se. Amen. Amen. Porinai na next Bible verse. 27. Bo haino hai, hai hwnwi sawana. Hey. Norok boroni ang sawi manya. Boroni norok. Ani oroni thangdi. Ang norokno siniya kutuli oroni. Chengtarok. Chengtarok. Tam, tam hwnjaknai? Chengtarok. Chengtarok hwnjaknai. Sab, sab chengta hwnjaknai muchung. Chengtarok, hallelujah. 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 O pai kha khe chwng Goniya Mara thangnai. Khna kha norok Goniya Mara rok. Gulagadi. Takarjola kwcharo. Okay. Tangwi thangnai hwnkha khe Mai da masa masa ya, bui logi da rw ya saimya. Kaitoro je daily tongmani halo, aboni sebra tongthok tei kwrwi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Khusi khusi aro naising lai de naisingwi tongo. Chwngbo khusi khusi thanglai phio nai. Tangle srapsani bagwi phano kak ya khe halok Kaitor bai mang chwng tongna nango. Yes. Amen. Amen. Nwng kisisa halok kwrwngwi Nini duniya o nwng kwmai thangma bai no, tamoni sajaknani chance to? Chengta. Hei, sabno ang nono siniya. Kotholik chengta. Tamo tong chengta ro? Kwrwi. Naising nai nini yagra debra chengta hai jani tongmo kha. Sorry, kwrwi. Kwrwi. 28. Abraham, Aisak, Jakob tei diyarirokno norok Kaitorni ha-o tongma nuk anw. Yang norok khe phataro rwkhlai rwjak. Aphuru norok ba hwnwi ma kap anw. Tamsa, Abraham, Aisak, Jakob, Boyar, Bapi, Ili, okay. Ang kitang kuya to. Joto no. Okay. Nono aro nuk anw. Amen. Jara Jisu kwrwi rok. Amen. Aphuru kap phano, okay. Kap phano a borok ni bagwi a jaga entry wngla. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. There will be weeping and gnashing of teeth hinwi sao. Borok tamo? Wa hului mwktwi khiklai kapnai. Hai phano kuno wngnani tongla aphuru. Next poridi. Salka baini, salthang baini, salsi baini tei salgra baini phaiwi bororok Kaitorni hani pandao achuk phai anw. Tamsa, teisa. Salka baini. Sadi, salka bai. Salka biyang. Salka biyang. Dokhin. Hei. Salka, satung pama. Salka sama. Tarpore? Salthang, ayang pochim. Tarpore? Salsi, salni, tamo? Yagra. Debra, yang, dokhin. Tarpore? Salgra, mane salni yagra, yang uttor. Hey. Amen. Amen. Kwbangma area ni borok no Kaitorni hawa, Kaitorni pandao khopjaknai. Nwng se bahai khopjaknai bodolo da? Amen. Amen. Tong khopjaknai bodolo? Yes. Yes. Sabo abo? Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Jephru borok khoroksa belai rang rang hwnwi gosinai sa, kwthwi pok pok kwlaijak, Aphuru chwng tamo nuk hwnkha khe, bini thani o je kwbangma rang tongmani kunu value kwrwi. Tamo a rang kudi kudi a kwthwi kwlaijakno mwthangwi tisai manya. Hai da haiya? Tabuk o kokno tangwi ma sa hwnkhe, nwng mungsa swkno twi le, o swngcharni manwi khwnwino twi le khom khom tang di. Kwthang tong sani nwng kwthang toninai Jisu Khristo bai khe nwng tamo wngnai? Thansa kwrwng di. Bo bai no nwng tong. Yes. Amen. Amen. Wa hului kapna nangla, sadi wa hului kapna nangla. Wa hului kapna nangla. Mwktwi khiklai kapna nangla. Mwktwi khiklai kapna nangla. Yagra debra ukur bwskang, mane salka, salthang, salgra, salchi, bebak area ni borokno a Kaitorni hao khopjaknai. Phiyaba nwng se bahai, jese area ni borok phano nwng rasitwng, nwng a khopjaknai bodolo thode tong. Yes. Next, pori di. Aphuru nai di, tabukni uklokrok swkang wnganw. Tabukni uklokrok? Swkang wnganw. Hey. Phiya tabukni swkangrok uklogo kwlaianw. Best example. Tabuk bo hani ler wngwi kwrwi. Kwbang borok sai tongla na. Ang Kaitoro 50 bosor wngkha. Wngra sitwng ta tam kha ba. Tomungno a 50 bosorni journey o bobo tomungno keplemani tongo hwnkhe, bo jeswk phano swkang hwnwi phunukna thangtwng, bo biyang sogwinai, uklogo sogwinai. Phiyaba Jisuni gana o kroso kanta bujaknai chwng nugo. Bo girja thangmani bo kwrwi, Bible study bo khlaimani kwrwi. Phiyaba bwkha bai khe a dino bono poito khlaimani bai. Okay? Tamo kha bo mwthangjakmo khopjak kha. Amen. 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 Mwthangjakna bagwi tamo nang hwnkhe Jisu Khristono bwkha rwsugwi poito khlainani. Kisisa phano bwkha udru mudru wngya wngnani bo. Tamo hwnkhe tei kaisa tamo nukjak hwnkhe, tabuk tamo salai, Khristo obab kwrwi, Khristo kaham, jephru Khristo tongtwtwi bemar kwlaio, borok aphuru harmani paio. Hai Khristian hwnjaknairok, Jisu tongnairok hamya se wngya nukhe, tangwi tini hamya wng. Aphuru kwbangma borokno usui thangwi paio. Tamo kwbangma borokno usui thangwi paio. Phiyaba, saimandi, tomungno korok kwrwi nino bemar phaikha. Abo nini bagwi porikha se. Tam porikha, poitoni thani tongmano samungo phwnangnani. Silai twinairok, jara fauji hwnjaknairok, buphuru a silaino use ma khlai hwnkhe juddoni dino se. Nwng khe ba juddo sok, mane aswk dini khe juddo kwrwi tongmani ta bebak thik tongo. Aswk sakha nino juddoni tongkhor poribesh sok paikha. A juddo nwng bahai khe joy wngnai hwnkhe nwng je poito khlaio. Okay? Haikhe nini thani je poito tongo, a poito bai khe nwng a dino kwplai wngwi mannai. Amen. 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 Tini khlai tongmani bo tangwi khna ba? O poito se chwng store khlai tongo. Yes. Poito no se chwng kwbang khlai tongo. Yes. Amen. Amen. Haikhe tamo chwng jeswk poito o gwnang wngo, amo swkno kwplai kuk khe chwng tongwi manlaio. Amen. Poito ba bazaro manthokya. Borok hwnkhe Kaitorni kok khnamang khnamang se phaimani ba. Yes. Aboni bagwi chwng khnalai khlaimano tongnani nango. Amen. Amen. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma, Bini khairokma, hamjakmarok, hamjakmarok, painai jat da? Painai. Painai jat da? Painai. Paiya sa. Khoroksa pori. 18, verse 18. Luke 13 ni 18. Jisu hai hwnwi swngkha, Kaitorni ha bubo twi, ang obono tamo bai sunai? Omo horuwa bwchwlwi hai se. Borok khoroksa obono bini bario kaikha. O bwchwlwi achaiwi torwi logwi buphang wngkha. Hakhe toksa toktwirok bini bedego bothop thum phaikha. Okay. Tam sao jaga o, tabuk kwma borok sao. Mane swngwi pan mano ta nono. Kaitorni ha bo bahai. Kaitorni ha bo bahai hwnwi nono swngwi mano. Okay. Tabuk aboni best answer khe tamo? Bwswlwi hwnkhe chikonsar kaijago nai nai di. Jephuru buphang khe achaio, kotor wngya da? A jaga saklom bo mano, toksa toktwi rok bo haino baui lengla phai mano. Kwlaisa kok bai khe tamo, nwng jephuru Kaitorni hani khoroksa borok wngo, nwng tei khoroksani langmao samungo chugo. Amen. Sadi nwng gana ni borokno. Nwng Kaitorni hani borok wngma bai. Tei khoroksa nini bisingtwi. Tamo mannai? Complete package nini bisingtwi bo mannai. Amen. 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 Hallelujah. Tini ang sai khna siwano. O brother Semolsonni nogo jephuru puila ang thango, ang srapsa uansugwi naikha, tangwi tini oro ang sokphaima kwlaikha. Pheba ang muitu mankha, 2007 o ang a lama twi thangwi kothoma kaham pina bagwi ma thangmani tongo. Soi bong nok gana tini bicycle bai khe. Okay? Ena bago tamo Kaitorni borokni yapri o phan tongo. Amen. Amen. Ang 2007 o yapri ri kabumani. Okay. A jaga o bwthai aphuru bwswlwi kwlaijak. Okay, 2024 o chwng buphang nukha. Amen. Ba abo to coincidence phano hwnwi mano. Obo hai kheno ang uansugwi naiphikha, aphuru uansukma logo logi no, okay, ai Kolbruk no tangwi sogwi ma kwlaikha. Okay? Ayang a Kwaiphang area tangwi sogwi ma kwlaikha. Ayang phaisugo bahai no, ang ani life o je je, mane je jaga o yapri rikha tini suk jora, a jaga o bebak borok no, okay, mane a jagani joto borok bai no malainani tei Kaitorni kok yapharnani tei Kaitorni kogo kupulung wngwi tini nok kaisa jagao chwng wngwi mankha. Norok ni abo bongoro ayang obo hai kheno Kolasora, ayang je South, ayang Maryland, so ako so hai no na. Tangwi borok malai ma kwlai teibo borok tongla malai mankha mo a area le tangna kwlai. Exact a jagani. Tangla a area o, okay, ang bebak jaga no waisa waisa thangwi phaijak. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang aphuru no realize khaiyo, Kaitor logi tong hwnwi simi saimanta. But Kaitor je logi tongwi samung khlai tongkha, ang tabuk nila kha asugwi uansugwi naimani, okay, tabuk swrai swrai wngkha, Kaitor aphuru samung khlai tongkha. Amen. Aphuru borok ready khlai tongkha. Amen. Aphuru bo nukhungo tamo wngna nang bebak no ready khlai paijak. Hallelujah. Praise the Lord. Chwng ma haino aswk malai lai mani ya. Mo Kaitor planning se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tei ta uansuk de bahai khe aswk simi pai lai jak hwnwi. Kami bising bising ma thang lai nai. Yes. Tangwi chanda khana bagwi da. Kothoma kaham phunugwi da bagwi. Hallelujah. Praise the Lord. Tangwi mano nwng khaya hwnkha khe a kami bless wngla. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng khaya hwnkhe bless wngla. Tomung no morning walk khaina loi kwrwi khe khlai di. Tangwi khlaina hwnkhe nini yapri bwswk bo jaga khiklai ri mane khiklai ri di. Amen. Amen. Phung asi jwk him tokla na. Kwma borok no okla tei lama tei a area o himwi phai di. Tangwi bless wngnai borok rok. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Borok hamari mannai. Tadi Kaitor kaham. Peter ni sampli bai hamya hamung khe nini yapri bai borok hamari man glak diba? Yes. Khorok bwswk thani le yak bera sinai a Peter ba. Tam khlai khe yak bera na nangliya nwng. Kwswini himsidi lama twi hwnwi. Hakhe lama twi himwi sampli twi diba? A sampli khlaina jaga haino mokholwi rwphai baikha. Yakung yak maya rokno, kok maya rokno, ha? Je borok thani sampli khlaikha, joto borok hamna se se. Amen. Hwnkhe Peter ni sampli bai bebak hamya hamung khe nini ani yapri bwswk phan gwnang. Nwng ang je kamio je nukhungo sogwinai aro hamari a borok ma se mannai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang bagwi nwng ma haino ereng ereng tangjadi kaham khe hwnwi ni yakungrok. Simbu gwnang kha to. Hamari gwnang yakung. Hallelujah. Yakrok kaham khe yasku rai tongdi. Hamari gwnang yak. Hallelujah. Brush thas khe khlai tongdi. Kokthai ongkhorma bai tamo borok hamari mano. Yes. Amen. Amen. Je ri tongo, abono no sui kwchwng khe chumdi. Buino swrwngwi haino morok borok damri rok chumnani nangya. Hallelujah. Jora jora o swrwngte swrwngte o dress phaising se swrwnglaio, kaham no swrwngya wngo. So abono bad rwdi, kaham no mang se swrwngdi. Amen. Amen. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hakhe tamo wngnai hinwi sa, a buphango tok bo banai, saklom bo mannai, hai bwla na? So nwng Kaitor hani khoroksa borok wngma bai, tei khoroksa nini bisingtwi hamari mannai, mwthangjakmung sokpainai, kwplai khe Kaitorno lobwi mannai, Kaitorni mungno a borok bo kuchuk khlainai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. 24 de 20. Jisu hai hwnwi tei uaisa swngkha, Kaitorni hano ang tamo bai sunai? Omo chuan hai se. Bwrwi khoroksa abono mai baling sao sabulwi bulmale bebak mai se lomwi thangkha. But English o khe chuan hwnwi saya. Chini borok bahai khe mai sogwi man khe kaisa sini bwle chuan. Chuan bai maino bul khe mai sogwi thangya diba, bebak boljagwi thangya diba. Hingkhe abono no borok chini Tiprasa rok sinimani ba, oro o swinai rok bo translate khainai rok no abono nahar kha ta. Phiya ba tei kubun jagani borok khe tam sini ata o yeast dalokmani. Ata o chwng je bon ruti rok ni chaya diba, bread rok hinwi. Aro tam dalokjak to? Yeast dalokjak. Je jephuru a ata o yeast dalogo, abono haikhe bolo ata no sobrwi khibio. Abo tamo chwng kutungo rwkhe phulio. Hai diba na? Abono oro puchiri tongo, Kaitorni ha hwnkhe bahai. Abo yeast khe kisisa se. Phiya ba ata kwbangma no sobrwi khima hai, bolwi khima hai, sobrwi khe tamo hwnna? Mane bebak no bolwi khima hai, a yeast kisisa nwng bo abo haino. Borok aswk bana nangya. Nwng saisung no enough. Chwng oro tongnai rok no enough. Amen. Nini ani chwng khoroksa khoroknwi oro lekha khe koyekjon anano. Phiya ba lakh lakh borok ni bagwi nwng ang no enough. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeast kisisa joto atano boli paima hai, nwng khoroksano bebak kamino swlai rwi mano. Amen. Nini bisingtwi kwbangma kamini borok hamari manwi mano. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Hwnkhe tabuk o jorao bebak situdi phano chwng haino hai chini personal samungo simi paile hwnkhe chada sano. Chaya. Personal samung to tong. Tongo. Tongo keboni kwrwi hinya tongo. Hai phano chwng o personal samungni bisingo phano Kaitorni bagwi kwbang jora rwnani bagwi chwng ma kaphra lainai. Yes. Aphuru Kaitorni ha tamo hwn nwngbo mokol baithang nuknai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Ang bar bar sao. Jokha rok, TB rok sodo solo. Solo. AIDS rok sodo solo. Solo. Cancer sodo solo. Diabetes rok to sodo solo. Sodo solo. Sodo solo solo ya saya. But hamya jini coronavirus so solo. Ha? Ta buku muthuk tongsa ka pura se. Hao ke par phaino. Hai ka nogo thangya so suti ka. Ya twi hablang no. Mane hamya jinis tamo ke solo o. Hai na de? Hamya sodo solo. Solo. Hamya solo ke kaham le sodo solo no. Solo. Nwng kaham o to hamya o? Kaham o. Hamya simi to solnai jat, chwng kaham khe solnai jat da. Solo. Sadi solnai jat se. Solnai jat se. Sadi ang solnai jat se. Ang solnai jat se. Ang thani kaham tongo. Ang thani kaham tongo. Tei khoroksano kaham solorwi rwnai hinsa. Tei khoroksano kaham solorwi rwnai. Chwng baksa baksa haino fake news rok nugo na. Coca-Cola o thwi dai rwkha, AIDS ni thwi ta nwng bai di rok hwnwi. Mane tamo? A je hamya no solo, a hamya je solo. Abono mane phunukna naimani ta. Hari chwng bo haino bwswk borok bai engage wngwi man wng laiya no. Tamni bagwi chini thani o je kwplai Jisu tongmani, chwngno je hamari khlai tongmani, abo tei khoroksa thani thangwi soloi sitwng, bobo hamari man sitwng. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hari jotono basa laiya.